Motha long live. Long live, long live. Kamal Koloi long live. Long live, long live. Bubagra ki. 2026 chwng Haripur VC ni bisingo khopjaknai 23 Ompi Nagar ADC constituency Songkhola kamio tini Tipra Motha no haino hai hamjagwi Bubagrani naharmungno hamjagwi thansa wnglai sinai. Thansa sara Tripura o tei Tiprasa rok yokmung manliya, yok manliya hai hinwi tini 28 nukhungni 78 voter tini juda juda party, oro CPM, BJP, IPFT, TPF joto yakarwi tini Tipra Motha ni bana rom phailaikha. Norok nukhna chwng joto phainai rokno tini chini block president tongo, organizing secretary tongo, cashier tongo, chini YTF ni vice president tongo, bwrwi, no, TWF ni borok tongo, chwng joto warriors rok, oro Ompi ni frontier ni warriors rok phaiwi borokno khabai khubai chini party o lam soka tei kol rwo borok chwng bahaino chini dolo borokni sukhe dukhe apod bipode chini party borok bai tongnai Tipra Motha o chwng borokno naikolwi tongnai Bubagra baino borokno bahaino tongna hai hwnwi borokno chwng lam sogwi nakha. Hambai. Chini president kisa kok sakha. Acha, tini bahai khe Tipra Motha bana romkha. Onek din ang bo BJP o no khai phaisa. INPT ni simi ko tini president tongo. Chwng ek loge no khai phaisa, ang chwrai wng phano, borok loge loge ang meeting rok thango. Erpore chwng last hwnkhe no tamo wngkha BJP wng thangkha, o sorkar phaikha matro. Hinkhe chwng tabuk BJP o onek ang tongphaikha, norok to bepak saimano chini Ompi bahai khe somoisa. Leadership kaham kwrwini bagwi onek kosto mano. Haini bagwi tabuk hindi chwng nukmano, thangnai omo phoro bo Patal Kanya bachajak. Haikhe bo bo yang biya, yang biya wngwi chwngno hai hai yakarwi thangphikha. Tei baisa tabuk o chini ADC bo thangnai o bo chini Sodagar phaikha. Om hai khe onek chini 41 Ompi bo leadership kaham manyani bagwi phan kwrwi. Aboni bagwi tini leadership kaham nango. Haini bagwi tini o Tipra Motha bana romphaikha, chini Bubagrani yak romphaikha, bini logeno ang himsinai hinwi ang uansugo. Nwng BJP o bo twma por tongmani? Ani BJP o to age thangnai bosoro ani booth president no tongo, aboni pore ani bodla swlai aswk no. Kintu ani voter 12 family ani parani tubukha, 33 voter tongo. Ang no, ang kwrwi kha khe borok bo kwrwi kha. Ani control o bebak tongo borok. Ani VC election no ani seat hwnkhe chwngno uncontest twlangnai hinwi uansugo. Aswk ani molsom. Ni election pailaimani ulo tini Ompi block amchaio obo no puila tini party ni program. O program wngkha joining program. So tini Ompi block bai khopjak Haripur VC ni Sonkhola kami o chwng tini bibhinno dol yakarwi phainai, bishes khlai BJP, IPFT, CPM yakarwi phainai rokno chwng kha kaham bai lamjak sokna laikha. Tini wngkha 28 poribar ni 78 voter tini Tipra Motha hai khe ba thansa o chapjak phaikha. Tini no panda o manjak phaikha tini soddo somapto election pai thangmani ulo chini nirbachito sodosyo chini borom gwnang MDC Kamal Koloi no khobwi block ni organizing secretary, cashier, TWF ni member jwk, hwnkha khe YTF ni vice president no khobwi chini Tipra Motha ni warrior jotto manjak laimani chwng borokno kha kaham bai lamjak soklaikha ebong ang asa biswas khaio bwskango bo teibo jeba jara tabukbo thansa chapjak phaimaya kho borokno bo chapjak phainai hinwi ang uansugo. Hambai.